Tapi ko Aia Haji bukan Aia Haji Daeng Arabak. Ako nan di awak, nan yang Persis Saluang. Ya, ko siapa? Epi mah, Epi mah. Oh, Epi. Salamat malam, kami karano rundo. Rundo baduo jo Kani. Tapaso kami bacarito baduo teh. Mulai carito itiak, barikutnyo alun tahu carito kami lai. Kini kami balagu Kambang Aia Haji. Persis Saluang. Selamat malam, Katik Bajo Indo. Sabalumnyo kami minta maaf karano versi lagu yang dibawokan dek urang-urang kini ko barmacam versi. Jadi kami mancubo, karano lagu ko mantradisi dari pasisia, jadi kami gelitik saluangnyo atau bunyi saluang yang mangiring tu mangarah ke nuansa rabab. Jadi indak salah kawan-kawan yang mambuek karisi baru. Tapi ko manurut hemat kami, jadi karano daerah itu memang daerah rabab, jadi banyak saketeknyo dan harus ado warna rababnyo di melodi. Kami tidak menyalahkan kawan-kawan yang mambuek melodi lain. Jadi, ko menurut hemat kami, kan baitu. Karano lagu tradisi ko ndak punyo, namonyo tu, notasi baku, bahaso urang kininyo. Karano turun, iyo. Ciri khas. Jadi, turun manurun. Di versi urang Darek ko. Iyo, versi si Mis mode ko lo. Versi si Jala atau si Sawir mode ko lo. Jadi, kito tidak menyalahkan seseorang. Jadi, menurut standar lagu tradisi itu tergantung aponyo, raso. Jadi, kiro-kiro melodi pertamo indak lari dari kebanyakan, mungkin sah-sah sajo kawan-kawan mambuek perkembangan baru. Tapi tidak melenceng dengan irama namonyo irama asli. Bukan itu kan? Yo. Jadi perjalanan tadi awak tu, Jadi ulang perjalanan, tadi. Jadi? Jadi awak kini kan lagu nan sabanta kito bawa ni iramanya kan Kambang Aia Haji. Iya, Kambang Aia Haji. Menurut carito nan awak dapek. Dari Bayang Salido tadi. Awak kan mengenai Kabalo Itiak. Iya. Jadi lagu lah kito ansu, indak carito Kabalo Itiak lah doh, Mai. Apo lai? Kito ansu dari Kambang ka Aia Haji kan baitu. Iya, dari Kambang ka Aia Haji. Jadi apo lo nan ado di nan ado antaro perjalanan tu. Dari Kambang ka Aia Haji, apo lo. Iyo, nan anu lah dalam kehidupan. Iyo. Sampai di kini gua. Iyo. Jadi itu nan kito apo. Jadi kalau untuk mengenai kehidupan daerah Kambang, umumnyo, Wing, urang kan ka pasia umumnyo. Oh, jadi daerah Kambang ko banyak urang jadi nalayan tu maksudnyo? Iyo, nalayan. Aia Haji pun takah itu, Wing. Oh, baitu. Iyo. Ado juo nan saparo, sabagian urang bataranak. Bataranak. Cuma maksudnyo? Kabanyakan urangnyo daerah kan daerah pasisia ko, Wing. Iyo, iyo, iyo. Pasisia ko pantai. Pantai ko kabanyakan urang turun ka lauik ni. Oh, ka lauik. Iyo. Jadi menurut kami pembincangan jo nan punyo Studio Satu malam kini, kami membicarakan kehidupan orang daerah pantai. Jadi biasonyo daerah pantai ko 15 hari, hari eloknyo. Iyo. Sudah tu, 15 hari berikutnyo hari kabuah. Kecek urang ka lauik ko mah. Iyo, hari tarang, kan. Itu. Ado juo musim angin apo, kan. Tu lo masuak tu lah dalam 15 hari, ai, goloroan mo. Iyo. Iyo. Jadi kehidupan, tapi kita bersyukur dengan kehidupan yang telah dijalani dek kawan-kawan yang berado di lokasinyo. Contoh pantai tadi tu. Jadi, 15 hari tu saran awak, ya. Kalau dapek rasaki dalam 15 hari tu, tu bahemat lah, nak. Iyo. Untuk manutupi kehidupan 15 hari. Tapi takadang urang tu, Wing, 15 hari nyo turun ka lauik, Wing. Jadi? 15 hari tu nyo di apo mah, Wing? Sudah kok ado sawah, sawah nan nyo urus. Oh, 15 hari nan turun atau nan ndak ka lauik? Iyo. Kok ado parak nan nyo urus, gai. Kok ndak nyo bataranak-taranak di rumah, gai. Ko hari tarang ko? Iyo, hari tarang. Hari nan indak bisa turun ka lauik memang. Iyo, itu mangko saran awak kini ko. 15 hari mancari, kalau lai rancak je hari kan 15 hari kan mancari awak untuk bahan tu, untuk baka tu kan. Jadi 15 hari berikutnyo kan hari tarang. Iyo. Jadi itu dipergunakan untuk karajo nan lain, kok ka parak, kok ka sawah. Ya. Jadi karano untuak nan ka disuok lah ado, kan itu. Ah, kadang-kadang kawan tu nan lupo sadang banyaknyo, nyo bian, kan itu. Lenganyo kan. Ah, siko mulai hari berikutnyo minjam-minjam lai. Kan ibo awak tu ah. Jadi bapadia se parak ko basamak. Ah, itu. Sehingga nak taurus lah. Jadi bantuak itulah kiro-kiro kehidupan di daerah pantai. Ya, indak menutup kemungkinan banyak juo nan jadi pagawai kan. Ah, jadi ko nan awak kehidupan sehari-harinyo nan awak pantau. Dari tahun ke tahun mah, deh. Yo, dari turun, dari nenek moyangnyo lah. Yo, nenek moyang. Model itu, nan ka pantai tetap ka pantai. Jadi dari Aia Haji ko kito lah tambah jo perjalanan awak, Weng. Oh, iyo. Kito masih bagaluik di daerah pasisia dan sekitarnyo. Sabanta lai kito akan manuju mulo di pelayaran. Ya. Karano pelayaran ko awak ndak ado lah tahu antah di darek asa dulu atau antah dari ma. Ya. Karano kini lagu pelayaran tu berkembang di daerah menjadi tradisi di Sumatera Barat. Oh, ya, Sumatera, tapi yang tasabuik tu kan daerah pesisir. Pelayaran ciek tu. Berarti orang kenal dengan daerah pesisir. Ya. Pelayaran tu kan balayar. Ya. Nah, itu sesuai dengan cerita tadi tu, nalayan kan. Jadi biasonyo lagu-lagu yang tukang dendang lagukan dalam pelayaran tu ialah seluk-beluk dengan dunia pelayarannyo. Ya. Kok badai ka tibo, ah, tu dendangnyo tu. Ya. Ya kan? Ya. Angin alah ka tibo. Ha, jadi itu memang kalau bahaso rababnyo peruntungan. Ya. Jadi peruntungan seseorang urang balayar mancari duit. Kok kalau ditakan mano kawan tu, ah? Ya kan? Ya. Ha. Ha. Sabanta lai kito masuk ka lagu pelayaran. Ha, disalai rokok ciek lu, ah. Selamat malam, Uning-Uning. Oh, mungkin ko kondan. Karano awak di banyak waktu senggang awak. Iya. Iko nan ndak pernah kawan-kawan lakukan. Istilahnyo badiskusi namonyo. Iya. Oh. Jadi banyak saketek awak harus tahu kronologi kehidupan di daerah Saluang nan awak pikia, awak bunyi malam kini. Iya. Awak akan bacarito dengan raun dalam melodi kan itu. Iya. Nah, tapi daerahnyo awak baco, contohnyo daerah khusus pesisir, pesisir malam kini. Sampai ka Bengkulu. Ah, tu. Ah, jadi ndak lo salah kawan-kawan tu lagu pun nyo tahu. Ya kan? Lagunyo tahu, kawan-kawan dapek, lagu pelayaran dapek, lagu Kambang Haji, tapi daerahnyo ndak tahu nyo doh. Iya. Ah. Asa mulo. Asa mulonyo. Jadi banyak saketek ko input atau pencerahan untuk kawan-kawan. Oh, bagi yang tahu, syukur alhamdulillah. Bagi yang alun tahu, kito lagi tahu, kan begitu. Oke, kito masuk pelayaran. Pelayaran. urang nak tigo doh. Kebetulan ado panggilan masuak.